Selamat betemu baru. Terima kasih ngagai bala kitai ti agi begulai enggau kitai ti subscribe video tu like enggau share. Nyadi baka ke sehari tu aku ka ngemai kitai berandau pasal kuasa pengerai tauka chara ngerai ke orang sakit ngena chara besampi. Menyadi dalam Kristus mayuh kitai Kristian tu tadi agi enda nemu baka ni ka ngaktifkan kitai empu nama nya kuasa laban Jesus udah madah lebuh kitai pechaya kitai diberi kuasa. Lebuh kitai pechaya kitai ulih muru antu kitai ulih ngerai ke orang. Enda ngira orang nya tadi sakit lumpuh buta tauka iya mati uhh tauka iya nama nama aja penyakit ulih digerai Tuhan magang. Laban Jesus tu meh pengerai kitai. Jesus tu meh ke seput kitai. Amen. Nyadi baka ku madah tadi tajuk baka ke sehari tu iya nya chara ngerai ke orang sakit ngena chara besampi. Tang sebedau nya ku ka madah ngagai kitai bersampi tu kitai berjaku uhh munyi ke Melayu berbual. Kitai berandau enggau Tuhan. Nya reti besampi tu amat. Nyadi dalam Kristus, kuasa pengerai tu iya nya siti ari pemeri Tuhan ngagai nembiak iya ti taluk, ti bebasa ke iya, ti beriman, ti nitihka chara tauka prinsip Tuhan kitai sereta juluk ati iya. Orang nya deka diberi kuasa. Ukai semina kuasa tang nyadi anak Allah Taala. Aram kitai meratika ba satu Korin bab 12 ayat 4 sampai 11. Nyadi, pemeri endang mayuh macham tang roh siku aja. Pengawa di dikereja endang mayuh macham tang Tuhan siku aja. Jalai ngereja pengawa endang mayuh macham tang Allah Taala siku aja ke meri penau ngagai genap iku orang kena sida ngereja pengawa. Siku-siku diberi tanda kena mandangka Roh Kudus ke penguntung semua. Siku diberi ulih Roh Kudus penemu dalam. Lalu siko diberi penemu ulih Roh Kudus mega siko diberi pengarap ulih Roh nya pengarap. Siko diberi pemeri ngerai ke orang ulih Roh nya. Kita ulih meratika pengarap ulih ngerai ke orang. Siko diberi pemeri ngereja kereja ajih. Siko diberi pemeri benabi. Siko diberi pemeri ngelala roh ngagai siko. Pemeri bejaku ngena mayuh macham jaku ti nyelai ngagai siko. Pemeri nyalinka jaku. Semua pengawa nya dikereja roh siko nya aja. Ke meri pemeri ngagai genap iko orang nitihka peneka roh nya empu. Nitihka peneka roh nya empu. Menyadi dalam Kristus, ba Bup Kudus pan bisi madah ti kitai ka ke pemeri Tuhan nya tadi kitai mesti ka bisi keinginan. Kuasa nya ukai diberi sengapa, kuasa nya bisi tuju iya ukai dikena tua kuasa nya tadi niki ke nama tua ukai kuasa nya dikena tua ba tiktok, ba instagram, ba uhh nama nama aja. Asal iya ngerindang ati asal nya tadi ngain ne tuang ami faedah benefit ari jaku Tuhan ari kuasa Tuhan. Nya salah. Nya alai nitihka peneka roh nya empu. Menyadi dalam Kristus kuasa ti diberi Tuhan nya tadi kitai berandauka kuasa dulu. Kuasa ke diberi ke Tuhan nya tadi. Kuasa ti nadai pemadu nyadi dalam Kristus sebaka enggau kuasa Tuhan. Amen. Jaku Tuhan nya kuasa tadi. Lebuh iya madah iya aku deka meri bala nembiak aku kuasa kena sida ngerejaka pengawa iya. Reti nya utai nya terus nyadi ba kitai. Semina kitai kadang-kadang nya baka ku madah ba ba pun tadi agi enda nemu baka ni kitai ka ngaktifkan nya. Bisi chara iya menyadi dalam Kristus. Chara nya baka ke disebut ku iya senang. Tang tidak semudah itu. Ya, tidak semudah itu. Kitai nyebut tu senang menyadi dalam Kristus. Sapa-sapa aja kitai ulih uhh sharing jaku Tuhan ngagai orang bukai. Kitai menginjil ngagai orang bukai ti enda bedau ngelala Tuhan. Kitai besampi madah ke berita manah ngagai orang bukai. Nya senang semua orang ulih nyadi dalam Kristus. Amen. Tang enda semua orang ulih taluk ngagai jaku Tuhan. Uji kitai meda ba John ba 14 ayat 15. Ti kita kasih ka aku, kita nitih ka jaku aku. Nyadi ari nya kitai mesti ka nitih ka jaku Tuhan. Reti nya tuo bisi kaul rapat enggau Tuhan. Nadai siko orang ulih nitihka Tuhan tanpa hubungan. Nadai siko orang ulih nitihka Tuhan enti nadai kaul rapat. Mereti kitai? Aku enda ulih macha Bup Kudus baka nya aja enggau penemu aku ti limited, rehat. Aku enda ulih mentafsirkan iya. Ngena runding ku empu sedangkan tu jaku Tuhan level kitai enggau Tuhan tu jauh iya berbeza. Nyadi runding Tuhan tu tadi jauh berbeza ari runding kitai mensia. Amen. Nyadi jarak inya chukup jauh. Nya alai kitai mesti ka minta ba Tuhan. uhh pemeri tu tadi kitai ulih minta laban kuasa nya tadi mesti ka bisi ba orang ke Kristian ti nitih ke jaku Tuhan. Amen. Ukai Kristian bejaku aja ti taluk ngagai jaku Tuhan. Tiap tiap iku anak Tuhan pasti bisi kuasa. Mesti bisi kuasa nadai jika moga moga jika nadai nya. Ti deh nitih ke tu aku meri deh tu. Ti deh nitih ke aku bisi nya aku meri deh nya. Amen. Jesus enti beresemaya iya deka ngamat ke nya. Ti atur mama bisi keinginan ka ngaga pengawa ke ka ati Tuhan juluk ati Tuhan. Iya sanggup Roh Kudus sanggup membimbing tuwa nyadi ketuai tuwa. ngereja ke pengawa iya. Nyadi kuasa Tuhan tu chukup besai menyadi dalam Kristus. Nya alai pasal pemeri tu inya mayuh pemeri tu tadi. Mayuh pemeri. Nyadi baka ke sehari tu pemeri ke diambi ku dipadah ku ngagai kitai iya nya kesembuhan. Pengerai reti iya. Iya ke sakit tau gerai kuasa kesembuhan. Kitai ulih gerai laban kuasa nya. Amen. Bukai ba tu aja, ba orang bukai pun sama. Nya alai orang ngembuan pemeri Roh Kudus tu tadi aram kitai mereti ka. Iya nya orang nya ngembuan Tuhan dalam ati enggau runding. Ngembuan Tuhan dalam ati enggau runding. Tu sifat-sifat tauka sikap ti bisi ba orang iya ke ngembuan kuasa Tuhan laban utai nya ukai disengapa utai nya diberi ngagai kitai tu deh. Enda sengapa bisi kebuah iya enda tau dikemain. Nyadi ngembuan Tuhan dalam ati enggau runding tu tadi penting mesti ka bisi nya. Amen. Kitai mesti ka nemu sapa diri empu kitai. Tuan enda ulih nerima kuasa ngapa enti tuan enda ngelala Tuhan. Tuhan ka ngelala aku tang aku ngagai ngelala Tuhan. Tuhan ngangau ka aku tang aku tu tadi ngagai dikangau ka Tuhan baka ni aku ka nerima kuasa nya. Amen. Kuasa iya nya Jesus tadi. Tuan nerima Jesus, tuan nerima kuasa enggau tuan nerima semaya iya. Amen. Mayuh semaya Tuhan tu tadi ba dalam Bup Kudus. Kitai uhh meratika ba Sempekat Lama, kitai meratika ba Sempekat Baru. Semaya Tuhan magang-magang nyadi. Iya aja ulih ngamatka semaya iya. Mensia enti iya ngena. Penegal iya empu ka ngamatka semaya Tuhan enda ulih. Mensia ulih ngamatka semaya Tuhan nya pan Roh Kudus ngiring iya. Ti enda pia enda ulih sekali menyadi dalam Kristus. Nyadi iya ke siti nyin tadi iya nya ngembuan Tuhan dalam ati enggau runding. Nya sigi patut menyadi dalam Kristus. Sigi patut. Nombor dua ne tadi nemu sapa diri empu. Nombor tiga nya tadi ngeregang peneka dagin dalam tubuh. Tua mesti ka ngeregang diri. Tiap tiap hari tua ngeregang diri. Barang sapa nitihka Tuhan, sida iya mesti ka ngeregang diri. Nama reti ngeregang diri nya? Menyadi dalam Kristus, keinginan dagin tua tu chukup berkuasa amat. Chukup berkuasa. Iya bertentangan enggau keinginan roh. Bisi ba Bup Kudus, keinginan roh enggau keinginan daging. Enda sebaka. Opposite nya bertentangan. Nya alai kitai mesti ka mematikan keinginan daging kitai. Amen. Keinginan enda tentu, keinginan ka uhh ka beleman enggau orang, keinginan ka enchuri, keinginan ka uhh nyamah orang, utai enda manah. Utai enda kudus. Reti nya tadi bertentangan enggau keinginan roh kitai. Amen. Nya aja konsep iya. Bertentangan. Kitai mesti nemu dia bisi kegelapan, dia bisi kesinaran. Bisi terang, bisi malam. Nya sigi konsep iya nya. Nyadi kitai mesti ka ngeregang diri empu. Jesus empu pun madah baka tadi, Sapa ka nitihka aku, iya mesti ka ngeregangka diri empu lalu enda ngemeratka diri. Anang berunding dua tiga kali. Lebuh tu nyingkang, mesti ka ba abis ati, ba abis runding, ba abis mengat. Jesus empu pan madah, Enti nuan deka tetemuka aku, nuan mesti ka ngiga aku enggau pengabis ati, enggau pengabis runding, enggau pengabis mengat. Pengabis. Ukai 50, ukai 70, ukai 80. 100 persen enda merening ke belakang. Nama reti nya? Tua enda merening ke belakang tu tadi reti nya tua ngeleka ke semua utai ke udah titih ke Jesus. Nya meh menyadi dalam Kristus. Nyadi awak ke Jesus tu tadi nyadi seput kitai. Nama reti ku nyebut nyadi ke seput kitai? Nyadi ke seput kitai tu iya nya nafas kitai. Amen. Nafas kitai. Laban kitai nemu penting amat iya dalam pengidup kitai. Nyadi Jesus tu iya ba aku iya nafas aku. Iya mesti ka bisi enggau aku. Aku enggai iya enda uhh enda berkuasa ba aku. Aku mesti ka iya berkuasa ba aku. Reti nya aku ngusung diri empu awak iya berkuasa ba atas aku. Reti nya aku nerima iya, iya nerima aku. Amen. Runding tu betukar, ati tu pun bertukar. Nyadi semua utai dalam uhh ba tubuh tuwa utai ti enda manah semua nya udah di udah di off mega magang. Baka kitai nekan ke lampu off on, on enggau Tuhan off udah nadai temu agi. Reti nya nyau meh nya ok tekan off padam. Nya alai kitai mesti ka ngiga Tuhan kitai baka ke uhh baka ku madah tadi enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis mengat lalu awak ke Jesus tu tadi nyadi ke seput kitai sampai kitai ninggal ke dunya tu. Kitai mesti ka nyadi orang ti percaya tu ciri-ciri baka ku madah tadi ciri-ciri orang ti ngembuan pemeri roh. Amen. Ku iya madah tadi pemeri roh tadi bisi benabi bisi nya tadi meri jaku galakan ataupun encouragement ngagai orang bukai pan bisi uhh agi bisi ke bukai nya tadi. Amen. Nyadi ba dalam pengidup aku, aku start. 2013 maya aku agi ba kolej suba. Ba kolej. Nyadi maya nya aku suam-suam kuku aku agi enda nemu utai maya nya. Ba Kuching taun 2013. Nyadi pandak kan cherita nya tadi tu kesaksian aku udah nya aku masuk ngagai Calvary Church. Aku pun lalu betumbuh sampai diatu meh 2022. Tang ba taun 2017, 18, 19, 20 baka nya meh antara nya. Aku enda ingat agi taun nya. Nyadi dia aki enggau ini ku sepiak mung indai ku. Maya nya aku gali ka tinduk aku. Aki ku datai ari Miri enda ulih bejalai. Dasul ngena kereta suruh masuk dalam bilik nyadi indai ku ketuai. Sida lalu ngangau ka aku. Udah nya tadi aku pun tusah ka angkat laban mata ku ka tinduk. Tang laban tu pengawa Tuhan kati ku din aku tetap angkat. Biar aku tu lembau-lembau angkat meh aku tu. Kati ku din ga agi teberunsai buk aku angkat meh aku. Angkat gin amat ne ulih bejalai. Ka sesinggang penda ulih bejalai nya mih uhh tanggung rengkah orang ba kereta surong danyung orang agi nama nya agi ruang tamu agi bilik ke deh. Datai kiya udah disampi ka aku tadi puji Tuhan, Tuhan bekerja kadang-kadang tadi kita enda berasai tang Tuhan ngena orang ke enda kakang ati. Bisi secret bisi rahsia da lagi ku madah. Udah nya tadi sampi ku kaki ku nya jalai bisi ulih tiga kali udah nya ka tumbang tan aku baru sampi ku baru jalai baru bisi lapan kali udah nya sepuluh kali asuh aku duduk udah nya. Aku madah gia ake nuan tetap gerai pegila nuan ulih bejalai. Anang irau. Udah nya tadi aku bisi menginjil iya, aku bisi madah gia Tuhan tu begeto, Tuhan tu bekenya. Abis nya tadi aku nguing agi agi ine ku. Ine ku tu sakit ba tulang belakang ade ba belakang ba punggung inya. Pedis amat ku iya tegu aku. Sampi aku biasa aja sampi ku. Nadai mayuh kelikuh sampi. Biasa aja. Roh Kudus nemu ati kitai. Biasa aja. Sekali iya ngasaika jari aku tu tadi deh ari belakang. Nego ngeliling punggung apiak datai ke pusat kin. Madah ngagai aku. Uchu nama jari dek ke melit punggung ku datai pusat ku nya ku iya. Senyum ku deh nya. Roh Kudus nginek aku madah ga. Iya deka ngerai kitai laban iya udah mati ke kitai. Semua pengawa ba kayu salib nya tadi semua nya untuk kitai magang. Aku mayuh da padah ku ngagai iya. Udah nya tadi bah asai ku dulu mine ke ni asai. Nadai agi uchu nama tu ngenyit nadai agi ku iya puji Tuhan ka ku sida iya alu di da padah ku enggau firman Tuhan. Padah ka ku ni ke penting meh semua nya penting magang. Tang nya aku madah iya ke meri galakan ngagai sida. Udah nya tadi ngagai jiran kami sepiak sigi amat lumpuh tubuh sepiak. Datai gerija RC tauka Mormon maya nya aku enda nentu berapa ingat. Udah nya tadi iya bisi madah ngan aku sebedau aku besampi ke iya enda ulih agi baka selama ku iya. Datai ku kiya disampi aku. Puji Tuhan, Tuhan bekerja campur tangan ukai ga ku madah iya hundred percent iya sembuh. Tang ari nya kita ulih meratika Tuhan tu bekerja. Amen. Kita ulih meda sesuatu nya bisi perubahan. Nadai ulih bediri nadai ulih nama. Diatu iya ulih deriba kereta iya ulih bejalai. Diatu pelaba aku agi kereja meh jiran kami sepiak. Diatu baka biasa ulih bejalai iya. Semina diatu nyu tuai nyu bisi ngena tungkat tang pejalai iya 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 ulih beretan ne. Amen. Ulih beretan ulih semua meh baka biasa. Puji Tuhan amat aku. Udah nya madi. Madi apai ku, dutur udah madah ngagai iya enda ulih bejalai. Nama reti enda ulih bejalai lumpuh meh nya. Enda ulih bejalai. Kadang-kadang bahagian urat, kadang-kadang nya kadang tu tang dutur nya madah enda ulih bejalai. Besampi ka aku iya. Puji Tuhan, Tuhan bekerja baru ga. Aku pan nulung iya ngangkat ke iya. Bisi bejalai beberapa kali da padah aku baru iya. Pegila dih tetap ulih bejalai. Tuhan sayau kitai. Anang enda nitih ke Tuhan. Pagi siti terus ulih bejalai. Amen. Ake ku nya tadi tunga kindai ku nya aku udah madah gia pegila deh bejalai sekali ini ku dani pagi ngiga nadai temu. Kini ke tu ku iya nemu nya ake ku nyudah nyudah segap segap iya ba ba luar din. Ba nadai dalam bilik agi ake udah keluar segap segap iya puji Tuhan amat aku. Nyengala tu menyadi dalam Kristus dep peda mata aku empu lalu aku empu ngeraika sida iya tang anang merening ngagai aku. Aku semina dikena Tuhan laban aku udah dibayar semua utai udah dibayar magang. Tuhan mayar ngagai aaa Tuhan mayar ka aku. Ukum ti patut ngagai aku udah ba Tuhan. Tuhan mayar ngagai aku nyadi aku patut ngaga pengawa tu. Amen. Puji sereta beterima kasih ngagai Tuhan. Enda lebu menyadi dalam Kristus. Nyadi nama ti ka padah aku rahsia nya tadi iya nya lebuh kitai besampi ingat lebuh kitai besampi anang kakang ati. Kingat ke jaku ku anang kakang ati. Tak besampi ngarap ke utai nya udah nyadi dulu sebedau tuwa besampi ngagai iya. Ba Bup Kudus bisi madah, kitai mesti ngarap ke utai nya nyadi dulu, udah nya tadi kitai besampi baru kitai tau bulih utai keka kitai nya. Nya alai enti tuwa ngarap ke udah sembuh, udah gerai, besampi tuwa. Anang kakang ati, satu persen pun anang kakang ati. Enda tau sekali-kali. Reti nya kitai kakang ati ke ngagai kuasa Tuhan. Diatu anak kakang ati, angkat lu sebut tu, angkat lu sebut tu, angkat lu pechaya tu enggau pengabis ati tu, pengabis runding tu, pengabis mengat tu. Utai nya deka nyadi nyadi dalam Kristus. Nya alai anang kakang ati. Siti da agi iya nya lebuh kitai besampi ngagai orang nyadi dalam Kristus tu nama utai udah di experience aku pengalaman aku nyala da peda mata aku iya nya semua nya pasal authority tuwa. Tuwa endang orang bekuasa, tuwa endang orang datai ari serega baka Jesus endang sigi ari serega. Kitai tu orang ti digaga Jesus nyadi kitai tu orang ti bekuasa. Anang alah laban sitan. Tuwa ngena kuasa nya. Aku tu anak Tuhan, kuasa udah diberi. Nyadi, kita sitan pansut dalam nama Jesus. Kena nama Jesus kitai. Semua sitan tadi tunduk magang-magang kepala sida nya. Amen. Ananglah laban sitan. Nyadi, Au iya kaki miri ku nya tadi nya bisi masalah urat nya alai iya pedis malik ka bejalai. Iya ke menyadi apai ku nya tadi nang sigi lumpuh ku dutur sigi amat ne ulih bejalai enggau jiran kami sepiak nya tadi stroke meh nya enda ulih Kasak ne ulih mati tubuh sepiak ke nya mih mati tubuh sepiak. Jadi aku ngai madah ngai enda madah begatung ami kitai nemu nama penyakit sebenar nya mah. Tang kitai anang ka muji muji penyakit nya. Sementara kita nya pia ku kitai besai agi kuasa Tuhan kami besai agi kuasa Jesus kami pia kitai. Amen. Tetap besemangat tegap dalam pengarap. Mesti ka bisi iman kitai. Nya ti patut amat. Nyadi enti kitai meda ba Mark bab 16 ayat 16 sampai 18, orang ke arap lalu dibaptisa deka diselamatka, tang orang ke enda arap deka diukum. Lalu tu tanda ti deka nyempulang orang ke arap. Sida deka muru antu dalam nama Aku, sida deka bejaku ngena jaku ti nyelai. Enti sida tepegaika ular tauka teirupka rachun, utai nya enda ngemediska sida. Sida deka ngengkahka jari sida ba orang ke sakit lalu orang nya deka gerai. Amen. Mark bab tiga, 14 ayat 15. Iya lalu milih 12 iku sida ke dikumbai iya rasul. Ngambika sida bisi enggau iya sereta bisi diasuh iya bejalai nusui berita manah lalu bisi kuasa muru antu. Reti nya jaku nya, jaku nya tadi Tuhan tadi, jaku nya kuasa tadi amen kitai mesti ka nemu konsep nya. Nyadi utai nya udah da padah kitai ngereja ke aja anang meh tepikir kereja ke aja. Roh Kudus deka begulai enggau kitai. Amen. Kitai ulih meda ba Luke bab semilan ayat enam. Sida murid mupuk lalu bejalai nengah semua genturung pendiau nusui berita manah sereta ngeraika orang ti di semua endur laban kuasa nyudah beri kena aja awakka Tuhan Jesus dimuliakan lalu iya dipuji. Bukai nya kitai ka ngambi benefit baka aku madah tadi nya salah. Salah ngena kuasa. Amen. Nyadi chara ngerai ke orang sakit tu tadi iya nya kitai besampi, kitai berbual, kitai bejaku enggau Tuhan kitai. Tuhan tu nemu Tuhan tu iya nemu nama ti dalam ati kitai. Nyadi kesatu kitai mesti ka bisi iman, kedua laban kuasa udah diberi ngagai kitai semina kereja ke pengawa Tuhan, kereja ke kereja ke aja menyadi dalam Kristus. Kereja ke pengawa Tuhan nya enggau ati ti betul-betul ngasi ke jaku Tuhan. Nombor tiga tu iku dah pun dah daripada aku tadi lebuh bersampi ke orang sakit enda tau berati dua. Reti nya enda tau kakang ati. Enda tau berati dua. Nombor empat kitai mesti ka ngarap ke utai nya nyadi sebedau kitai besampi. Tu pen udah daripada aku tadi tang aku ngulang iya baru ngambi utai tu nyemetak agi. Kelima mesti ka nemu asal usul diri empu ba Tuhan. Nya penting autoriti kitai pan udah dipadah ku ba depan tadi. Amen. Nyadi aku tu semina ka meri iya nyemetak agi ngambi kitai tu bela mereti. Penting bagi aku kitai tu bela mereti ke jaku Tuhan. Ka ai mayuh ti sebut aku, ka ai mimit ti sebut aku. Ngambi kitai bela muka bup kudus kitai pansik ke jaku ti sebut aku tu. Ngai ke kitai ti nyema ku tesalah sebut negi nyu baka ajaran sesat reti iya. Nya alai sama-sama muka uhh muka bup kudus kitai maya ku nyebut ke ni bagi chapter ni bagi amen. Ngambi kitai ulih meda nyemetak agi kitai ulih nama nya nemu baka ni gaya utai tu faham kitai amen. Besampi roh kudus ti meri kitai pengering, roh kudus ti meri kitai penemu dalam, roh kudus ti meri kitai kuasa ngerai ke orang. Amen. Menyadi dalam Kristus aku beterima kasih nangka tu dulu ngambi kitai udah tu kitai ulih betemu baru. Ingat nya dalam Kristus tegap dalam pengarap. Amen.